Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngoNkanyiso Shinga kunye noEthan Chislett. Nawukhumbula into yokubana ke aba bafana babini oko bathi babe banyathela phaa kwiqela leKaizer Chiefs, uzothi ka ngoku awukacaci into ngabo, abakanikwa chance yokubana bazibonakalise. Umzekelo nje ophilayo, babethathwe phaa ngumlumzana uNazareth Napi, wabathatha wawemkanabo wabheka phaa kwilizwekazi laseHolland, apho ke waye ku-pre-season khona utreyina ke nabadlali abatsha beqela leKaizer Chiefs. Wanikeza umdla ebantwini phaa uChislett, indlela oyithatsha ngayibhola kwesasisu, abantu abaninzi zange bawuvala umlomo. Wonke ke umntu ke wayenomdla wokubona phaa uChislett okubana uzofike enze kanjani xa efike apha ke kwiliga lapha eMzantsi Afrika. Uzothi ka ngoku ke akakafumani ithuba lokudlala apha phantsi kweKaizer Chiefs ke umfana omdala, kodwa ke xa ebebebuzwa ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs kusithiwa ke ingaba nawo uChislett kunye noShinga bawuphindela na kwitransfer bakhululwe yiKaizer Chiefs. Wabathi abaqeqesha inokwenzeka ke loo nto basazawusetyenziswa phaa yiKaizer Chiefs, ngoba iKaizer Chiefs apha ngoJanuwari inemidlalo exinene kakhulu. Bathi ke bawudlala imidlalo ke emine elandelelayo nemihlanu ngeentsuku nje eziyi-11. Loo nto ithetha ukuthi ke abazuba nalo ixesha lokutreyina, bengazuba nalo ixesha lokuphumla. Loo nto izawudinga abadlali abaninzi, ngoba nalapho ke kunga-end apho kubakho ii-injuries ezenzekayo. Bathi uChislett ke uzawunyanzeleka edlalile ke apha kuJanuwari, Kanyiso Shinga kuzawunyanzeleka edlalile apha kuJanuwari, ngoba banemidlalo emininzi ke exinene kakhulu beyiKaizer Chiefs. Umzekelo, bazawudlala iimetshi ezintlanu zeligi zilandelelana. Kufuna into yokubana baphume ngobodlala phaa neqela le-Al Masry lase-Egypt. Xa bephuma apho ke kwi-Al Masry yase-Egypt babaleke babheke phaa kwiqela leZamalek lapha e-Egypt, bebuyisa ke imetshi nakhona yimidlalo ke ye-CAF Confederation Cup equka ke neZesco kwalapho phakathi kwigroup abakuyo apha kukulantuzana ke kwi-CAF Confederation Cup. Into ethetha ukuthi ke bazawudingakala uChislett kunye ke noNkanyiso Shinga. Ngumlomo ke lowo ke ophuma phaa kubaqeqeshi ke beqela ke leKaizer Chiefs, bephendula ke into ethi ke mhlawumbi iKaizer Chiefs end apha sebalowuna ke uChislett kunye ke noShinga. Bathi ke ayinokwenzeka ngamampunge lulwimi etywaleni ke akho nto injalo, futhi ke ayizukwenzeka loo nto. uChislett kunye noShinga, uNkanyiso Shinga, bazawudlaliswa phaa ngoJanuwari, ngoba iKaizer Chiefs idinga abadlali abaninzi, ngoba iimetshi zangoJanuwari zinintsi kakhulu. Nawukhumbula into yokubana ke eza metshi zawulandelelana zixhesha, ngoba kuzawudlala iWorld Cup phaa kunyaka ozayo. Into ethetha ukuthi feke iligi ikhawuleze yaququnjelwa, into ethetha ukuthi ke ngoku iKaizer Chiefs zabadinga ke abadlali abaninzi, kwenzela into yokubana ke xa kuthe kwalimala omnye kungena omnye, okanye xa kuthe kwadinwa abanye kungena abanye, ngoba abadlali bazawudlala ke ezi metshi zinintsi kangaka, plus ke ne-CAF Confederation Cup bazawukhathala, bazawudinga irest, bazawudinga ke ukuphumla. Kulapho ke batsho khona abaqeqeshi bathi ke uChislett kunye noNkanyiso Shinga bazawuenda phaa bedlala imidlalo phaa ngoJanuwari. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe phaa kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.